burya Jessica yifise akademu gashushe naho ntari bwabikubwiye. Aba Kare. Twahuye ryari. Urazi ingene kambwiye ngo nagakorari. Ngo nagakorari ngo no muri korari. muri korari. Je vyari vyananiye he. Abizi. Naramubajije yavuye acambira ngo mvuye muri korari. Jewe numvise ngo numukorari. Ashushe rero mino minsi. Kare ahubwo rero wewe wasigaye inyuma n'ukuri nta gutaha. Nawe umurahavye. Nije nosigara inyuma je. Ahubwo rero. Kare ahubwo kare. Aho nyene nawe wari wakabonye. Je sihondi. Je ndi wakika. Sawa. Kuribu. Kuna naguhamagara ukampyitaho. Je numvise sifura. Nanje sifuye sinitaba kuko nibatije ko ari imbwa. Nanje sindi imbwa. Ashobora kumpa akanya tukavuga. Nifuza ko tuvuganira. We nawe. Naye nobura icyo duce tuyaga ndumuhungu kandi umusore. Ivyo kubura umusore je ntavyo nakubajije. Ahubwo koresha umwanya hanyuma nibandanije ko ndiko ndacerewe. Okay, reka ahubwo haguruke tuyage mpagaze. Ambwira rero kujya he? Reka basi ndakuregeza gatoyi duca muri korari barakira abashiki basi. Bishoboka gute ko ushobora gukunda umuntu ubonye irya mbere? Birashika kweri. Birashika kabisa. Nibiba ushobora gukunda umuntu ubonye irya mbere? Byashikiye nyene numva ndagukunze nyene kandi ikindi ku mutima sinarikagisero. Nawe wagisembera kanibandaniza rero niko wagisembera kanibandaniza rero muri korari. Nta n'inyishu zigiye basi. Ngira basi reka niyo korari nobizamwo kubera urukundo ndagukunda. Nawe woza muri korari kubera ko ushaka jewe? Oya urumva nawe woba urimo ivyo nabashaka urumva sivyo babinzanye gose. Ibiriti namba ugomba gusenga urazoza gusenga mugabo ntuzoze muri korari wumva wifuza jewe. Nta na kimwe uzombwira nta na kimwe izotira cyane rimwe na rimwe nyene. Reka si ngombwa ngo tujane. Natujanye na kimwe. Si ngombwa ngo tubikanane. No gutera isoni basi. Rega nta muntu azohitana uwundi. Mwese azijana ku gate kiwe. Ivyo navyumva gusa urabona sintaye isoni yatutoje. Rega sinakubwiye ko uteye isoni. Oya nta soni uteye kwere. Ahubwo reka ngende ko n'ubundi ndiko ndanacerewe. Sawa nta na kimwe gusa rero. Turajana ntacyo bituzobiraza. Hanazo mpitana. Ntabwo nzoguhitana. Umwe wese arijana ijuru mwese abandana ukwiye. Kuje umengo warunguye ganaye n'ibintu. Reka ujya mukobwa nidanje ahubwo reka nigiye. Tuzobiyaga undi munsi. Bye. Oya reka tugende cyane Jesse dushiga ngaha. Yashujya sisi. Reka ndamurindira tujyane muri korari. Shetani asigaye agenda no mu nzira ni nka kiriya gihugu kijuguye. Soso aha nyene ntiwamboye. Mukama wanje wewe. Amaherezo. Yesu ashimwe. Amen. Ndihajyanye ko mbonye uzuridoga wivugana n'ibiki. Natari bakitugende. Twanaciwe muri korari. Ibiki nobona. Uhuye n'igihugu kuko ayo kifunga kumbwira ibijambo uko kinkunda. Mukama wanje we. Abantu umviriza urabe neza
ivyo si muri vya bihugu gashaho biguma bishaka kugwisha abantu muri korali ngira n'ivyo nyene shabira bishoboka kuko urabona no muri korali burya urabona yuko tugeramiye hari abahungu benshi ubonye biharaje kugwisha abantu muri korali kabisa baza nyene babagwisha bababwira ijambo vyinshi bitandukanye. Otomehe baza kuza kuvoma canke guteka ukaza muri korali n'imireka woheba guteka wotumureka ubiheba guteka canke guheba gusenya canke guhata ukaza muri korali ukihebera Imana n'iminota nkeya ukihebera Imana unatwe Imana yatwihebera gatubwira ati reka we gusenga ikibikora ibindi banza ukabikora mu gatondo ukazikuka kemera ahubwo tugende akavuga ati ibyo bishatani yo nena ubona amazi wayavoma ivyombo vyoba vyokeje kuva ryari je ndi mukozi wo ngaha kana n'amakuru fise bwa bundi bubahuka jewe nije naje ku mukozi wo ngaha mbega harya kwezi mpemba ngaha mbega yuko wamuhirwa wicaye ngaho bwa bundi urarinda ko amahirwa wicaye ngaho urateretse inzara uguma ngaho mbega we grand frère wanje yakuzanye ngaho kugira uri guteretsa inzara aho usigaye uvuga kagaye kakurenze amajambo ariko ababwira jewe genda woza ivyombo nyabuna umanza ubimare ushaka mvuge kangahe nakubwiye ati navyo noza je nawe ngaha ntindari umukozi sa katurebe gutavyotsa abura kutivyimvya mbovyimbirande Jana msekulari ngawaje muri kiraririmba nyine nikabango cy'umuduko nakatibyo ngana mayobera abona demayira ntamurera ngene wako muzamubonaje no kandi nazi ko atananyemera kugenda reka nayo hava ko muza kugenda
yo abantu bubu hewe rega barahindutse batayo mubuza kwera kubera iki avuga ngo ibyo nk'aho yabikoze none akimubuza gusenga sico bamusenga naje muhira imeze biza turihangana basi ndabona ko bigoye kurara akwiye guhinduka kwera Mana zimushire ivyo n'ibiki bona bwibanze ko ivyombo wavyogera wogeje ivyombo bera mu ntebe azamvire mu ntebe nicaye uri munini yaya uri fuse yaho udashobora kwiga mu ntebe nduru kiriya nk'abakobwa gisi kibanza izi sura nazo nkeneye mu ntebe ziwanje sasa ofisi isura nyabaki wewe va hasi mumvire mu ntebe mugura ivyo bishambara mu ziwanje nyarutsa va hasi wewe uza utera induru n'inzu utazira umushinga ingene wagiye hakubanza no kubaramutsa ubabazi ikibagenza wacu utera ubarenza induru nk'uko canzanye mino zurakizi abona ntakora akazi nyabaki ngaha icyo mbonaje bakuzaniye ubusa wiri guteretse inzara nzanira ibyo kurya ahubwo nyango no kukoza ukeneye abantu barenze kukoza mu minsi iza navyo nuzobikora kabere mwakuye ubwo bucafu mu ntebe ziwanje sohoka mugura ubwo bucafu mu ntebe ziwanje ukisi isabuni yo kuzimesa nta muza ubona hano icafure doro sohoka genda uzobisiga ngaha ariko uzobisiga rero ingene kitsinze ngaho izi uzozisiga wewe ndije nawe tugiye gutungana umeze neza barimo tugende baje ryari none ko mwihuse bitaha oya ni muze ndamutse ibaba karibu shefu sana urakoze cyane hariho namwe mwabana muri sanze meze neza ndashima bari mwabakiriye none n'abakiriye bari bagiye hari hageze ko bagera nabaye two bafungura aba mu masoro uriko atavungwa ziriyo mu bahe bafungura n'izo nari gufungura mu bahe bafungura bazanira ifunguro niko ndabibazaniye ngira mbanze kuvuga byose byerekeje kumugaragaro urazi unedema yanje ibintu yagize kare aba bana ubu nyene muhuye ubwo ahejeje kubirukana ababwiye ati ntibamuvire mu makuzi mbehoho mwarayaguranye umushinge w'inzira azi nyene wagenze ni gute uwo mugore wasigaye afise umutima nk'uw'igikoko niko byagenze no kubirukana urumva ababwiye ngo ntibamukuriye ngo imyanda mu nzu yiwe ngo ntibamuvire no ku makuzi mbega ko ndawo erega ntacubwira nkoza kikora urandabo kandi uzi ugasuka manura ariko wewe ntiwonyimura ngagoye ntiwomanura ntiwogenda ugasubira iwanyu okay navyumvise biza nkubwire banza ugeze ngaho ivyo wabikoze gira ubwiriza ivy'umukobwa vuba je nakubajije ivyo wabikoze je ntavyo nakoze none mumumenyereye ndamumenyereye gute ko ari mushiki wanje yakuze ari inyuma y'iwanje ndamuzi ubwitonzi bwiwe byagenze gute je n'akazi namuhaye kamunaniye gukora washaka vuga ibindi nyabaki Wow. Sawa. Okay. Reka mwe muraja muri repetition ariko naje. Ibisigaye turaja kubivugana muce mwa murategura je ndaje. Sawa? Muce mwa murarepeta ni mwica. ariko urakwiye guhinduka Shiri. Ibyo ndiko ndumva. Ibyo bintu nibyo canke si? nakubajije ivyo wavyemeye
none yitonze aravyikura mu mutwe ataco bamubwira ushaka zaraza nambaye ibobo zose abakuye hehe buri gihugu bisakute bashike bicara muri sale bayibo abashitsi bayibo abashitsi baza umugwi canke haza umwe yikoreye canke baza bikoreye boza basakuje barya nabo turirimba nabo muri kohani wari kubakira neza kuryohera unyakira ndabagira umugabo wanje wose ubagira umugabo wawe jewe ndi umugabo wawe barya n'abashitsi baba baje kuturamira muri korale yego muri korale muravuga ati Yesu ashimye amen mugabo murenganye muri korale mufise ibindi mujambo usura bajya abana nabo nyine binozo mbere za mugore wenda warerewe hehewe uwo mutima mubi uwigaye aho nkuri ntahotse none igenda gutwara nari nzi kumeze kujya jewe jena kwa ibintu byo muri korale sinkeneye ibintu by'agakuku ntabyo nkeneye by'ubuko bwabuza bwipendekeza ngakuye ntabwo nkeneye karabaye rero n'abashitsi bazoza ngaho wewe uzoca ubirukana ngo ntabukeneye bazozirabira kasi inyambaro bari bambaye gute ko mbona bambaye nk'abandi shereka kundemera narabikwankiye sinkeneye uhora ubona rimwe na rimwe nza natwenze ngo niko vyama biri full stop umushitsi wese aje ngaha utegetswa kumwakira neza wibuke iyo wavuye iwanyu ko hari hameze urahazi mvutangoye kunyibutse navo subizana mwazanye kumuranga erega nivyaba ngombwa uzosubirayo none mperekeze kandi romarke nashaka ko umushitsi wafashe nani bakanyitwara ko baje ngaha jewe tuzoshwara nimushaka kundutisha mushikawe narugume mu ndarusohoke iyo ahuye twaraje umvirize nazo twozirondera itinizo ugiye kundutisha nujya mushikawe mushiki wi wanje umufate nkuko ari nk'umwana wiwawe kandi uwo mu rugo ngaho ntihagire n'umunsi n'umwe uzosubira kumutegeka ikintu mubwire mu bugwaneza ati kora iki hanyuma azogikora apana rero ibintu byo kuza urifata nk'uko umera sinzi we irya sema nayo nkeneye navyaye nta gisetiwe numvira isema ni isema nyene mushiki wanje ni isema ya mushika wawe yoreka ni isema niyumva moshira Yesu hasi nkakwariza kakanya jewe abagore rero ibyo mwimenyereye none nkubita mu muryango wacu twakuze dufise umutima w'urukundo n'uturanga ukunde bajya bana bose upendekeza zanenga umuntu wari we wese numwe bajya ko bari batandatu ya rumwe hajya numwe karibu kumva amajwi y'umenya Pastor nemeze neza kujewe n'umuryango n'amahoro nariko ngende mu mwanya wa korale mukanye tuganire tuvugane ivyejo no kari kuba vyishejo yego karibu muri sanze urugo rugendwa rutawa n'abashitsi hari urukundo n'amahoro kanya kose muza kumara ngaha by'ukuri mube mwisanze nyene muri amahoro murakoze ariko nabaze mwanya ngaha ku muryango natinye kwinjira numva urwamo ari rwinshi cyane byagenze gutega yemwe Pastor ivyingo urazi ko bigoye kandi hariho umugani bahora baca ngo ntazibana zidakoranya kw'amahembe gusa jewe ndashitse sanga abo turi muri korali imwe baje kundamutsa mugabo madame wanje yabafashe uko tariko ntibyanezereye numvise nyene mbabaye cane niyo mpamvu wumvise twariko tumera nk'abashwana mugabo ndiko ari gushwana komtere ngo bibe birebire cane gusa mugabo nababaye cane kuko murazi ni kenshi mutwigisha ibijanye n'urukundo kandi abantu dusengera hamwe bumva bashitse dutegerezwa kubafata neza nk'abavukanyi ari utwo bafungura bagafungura nako kuri bakabonetse bakana aburumva nkaca numva ngo amajambo numvise nk'ayarango ni bambaye iwobo ngo bambaye ibishweka byambabaje kandi byankoze ku mutima
wayumviye aha nyene ku mudamu wawe pe ariko kandi n'amajambo mwakoresha mu kuvuga nuko mukwari kwinshi gose numvise nanje ndi hanze yuko ahantu ushobora kuba hacavugisha ariko rero uri umurongozi wa korali madamu wawe akwiye kukorohereza akamenya yuko hageze umwanya w'ibikorwa vy'Imana akurikura ukagenda neza kandi abantu mukorana ibikorwa vy'Imana nabo n'abavukanyi bawe biwe ko muho muri umwe n'abavukanyi banyu akwiye kubakira neza mufazi kutamureza no bikorwa vy'Imana mukorera byakubwiye biramaze nta n'ibyo byo kurenza rero ndabasengeye hanyuma y'umurongozi wa korali cyo tujyana ndagenda ndagenda gusengera ibindi tubiganira tukajana nimufatane mu polisi dusenga waraho Mana nzima urutwere umuteye ko watanguje umugambi wiwe n'urugo nako ruri mu mugambi wawe kugira ngo bikubibaze none turagusabye nawe ushike hano muri rugo wongere kuganza wongere kuhuza amahoro yawe ibitero by'umwasi iyo bizana hose birahetse mu izina rya Yesu Kristo maze wongere gukundana izindi zihave n'urugo ruguhimbaza nk'uko wabitegetse namwe Mana twizigiye ko mugira neza ukomeze kugumana nabo ibintu byose hama tubone ubwiza bwawe hano urakoze tudusabye navyo twizigiye ko mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera amen. Eliya abakana baririnze kandi Eliya ni sawa amen meze neza menye no munsi kutaje muri korale byagenze gute no musa n'ibyo bikorwa byose muhira byangoye korale pasi tunamahoro byangoye weho ngira ngo ntahura kurisa do korale ubugera dukanye Eliya ibintu byose birategurwa rondera umwanya uje muri korali Eliya Bibiri ivuga ngo mbere na mbere ya byose kwitwararika iby'ubwami bw'Imana ibisigaye n'inyoni urumva nk'ubu uvuze ngo wari ufite ibikorwa byinshi muhira byakubujije kuja muri korale urumva ni hatari ukwiye kwitwararika igikorwa c'Imana kandi bibaza ko ari byo sawa twariko turagenda nyene biri umunsi